Лап да уллу канзи, ер, ва лап да уллу ою инсанны оьзю сюеген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бирче болмакъдыр къыямат гюн. Ол чу лап да арив жыйындыр, сыйлы ердир. Нечик инсан шо ерге етме бола? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге айтгъан: «Лап да бек магъа ювукъ болагъанларыгъыз къыямат гюн, лап да кёп магъа салават салгъанларыгъыз», — деген. Ай жыйынгъа лап да ювукъ болагъанлар, кёп салават салгъанлар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Аллагь огъар даим салават салып турадыр. Аллагь айта: «Аллагь да ва малайиклер де Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам салават сала», — дей. Салават бола Аллагьдан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа рагьмат булан, берекет булан, ону сыйлылыгъын артдырмакъ булан. Пайхаммарыбызны сыйлылыгъын Аллагьу Таала гётере, гётере, гётере. Ва ачгъан бизге де рагьму гёрме болагъан якъны. Къачан биз Пайхаммарыбызгъа салават салсакъ, рагьмуласын, сыйласын Аллагь ону деп, бизин де Аллагьу Таала рагьмулай, сыйлай, 10 салават, 10 рагьмат салмакъ булан. Нечакъы ерге гётерме бола инсан Аллагьу Тааланы алдында 10 салават, 10 рагьмат булан Аллагьдан гелген. Бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам адамгъа чыкъгъан шат, иржайгъан бети булан. О заман асгьабалар айтгъан: «Гьей Аллагьны элчиси, бугюн сизин шат гёребиз», — деген. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Нечик шат болмай болайым? Бираз алгъын Жабрайыл малайик гелип магъа сююнч берип гетди. Эгер де ким бир салават салса, Аллагь огъар 10 салават салыр», — деп. Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи васаллам салават салгъандан болагъан пайдалары бир бек кёп. Гьатта Аллагьу Таала савлай яшавубузгъа пайда этген. Пайхаммарыбызгъа салават салмакъ себепдир гьажатланы кютегенликге. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бизге хабарлап гетген: «Эгер де ким гьар гюн 100 керен магъа салават салса, Аллагь ону гьажатларын кютер», — деп. Пайхаммаргъа салават салмакъ себепдир къайгъыланы, ойланы тайдырмакълыкъгъа. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават салмакъ себепдир дуа къабул болмакълыкъгъа ва дармангъа да, нюр къазанмакълыкъгъа да, ва дагъы да себепдир Еси къулун къабул этмекликге де ва ону амалларында. سؤال مهم. Агьамиятлы сорав. Кёбюсю адамлар сорай бола, нече керен тийишли бола Пайхаммарыбызгъа гюнде салават салмагъа деп, гьатта сюйюлгенлерден, кёп салават салгъанлардан болмакъ учун. Шо соравну берген сыйлы асгьабалардан бириси Убай ибн Каъб радияллагьу ангьу. О айтгъан: «Гьей Аллагьны элчиси, мен Аллагьгъа дуа этемен, сагъа салават саламан. Нечакъы заманым сагъа салават салмакъ булан йиберейим?» — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сюйген чакъы, дёртден бир пайын этейим», — деген. «Сюйген чакъы эт, къошсанг сагъа яхшыдыр», — деген. Сонг о: «Сагъа яртысын этейим, гьей Аллагьны пайхаммары», — деген. «Сюйген чакъы эт, къошсанг сагъа яхшы болур», — деген. Сонг о: «Олай болгъан сонг, уьчден эки пайын этейимми?» — деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сюйген чакъы эт, къошсанг сагъа яхшыдыр», — деген. О заманда о: «Гьей Аллагьны пайхаммары, олай болгъан заман савлай заманым сагъа салават салмакъ булан йиберермен», — деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар айтгъан олай сёзлер адамны оюну бир де таймай турагъан: «Къайгъыларынг чечилир, гюнагьларынг гечилир», — деп. Аллагьу акбар, Аллагь оьр болгъан. Салават салмакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къайгъыланы тайдыра экен. Кёп адамлар къайгъылар, ойлар булан тура. Кёп салават сал, шолар бары да юрегингден чечилир ва гюнагьларынг гечилир. Ва сен сюеген яхшылыкълагъа етмеге дюньяда да, ахыратда себеп болсун учун. Себеби ону кёп салават салмакъ бийибиз Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьар заман сен салам йибергенде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, о салам огъар элтип гёрсете. Пайхаммаргъа айта саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Паланны уланы палан сагъа салам берди», — деп. Шолай гьар заман, гьар гюн нече керен салсанг да. Нечик къаршылар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сени къыямат гюн ону булан гёрюшгенде, ёлукъгъанда, сен огъар гьар заман, даим салават-салам берип тургъан бусанг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа. مبعوثة إليه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Эгер де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Маккада ташлар берген саламланы эсине алып айта болгъан буса, токъташгъан гьадислеге гёре, мен Маккада турагъанда ташланы янындан юрюгенде магъа салам бере эди дей буса, ол ташлар берген саламланы унутмай буса, сени салаватынгны унутуп боламы о? Сен чи муслимсен, муъминсен, сен чи ону умметинденсен, сени унутмажакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир де. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Салават пайхаммаргъа борч аттагьият ичинде, намазда вакъти, жума гюн хутбада да, жаназа намазда да, экинчи Аллагьу акбардан сонг. Ол сюннет кёп ерлерде, гьатта кёбюсю алимлер сюннетден санагъан гьар заман айтып турмакъны. Тек бир-бир заманларда гючлю сюннет болуп да токътай салават салмакъ. Олайлардандыр жыйында салават салмакъ. Неге тюгюл де Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, гелген гьадис бар: гьеч къавум болмас, оьзлери жыйынында Аллагьны эсгермей, салават салмай Пайхаммарына саллаллагьу алайгьи ва саллам къойса, шоланы жыйылышында кемчилик, етишмегени, нукъсанлыкъ болуп тюгюл эсе, тозулмас деген. Ай, олай жыйын оьзюнде Аллагьны эсгермей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салават салмай къалгъанлыкъ болса, шол жыйын къыямат гюн кемчилик, етишмеген зат болуп бизге гелир. Сюннет дагъы да салават салмагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа межитге гиргенде де, уьйге гиргенде де, межитден, уьйден чыкъгъанда да. Дагъы да сюннет салават салмагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа жума гюн. Айрыча къайдада. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: салават салыгъыз магъар ва кёп салыгъыз жума гюнлер, гертиден де сиз салгъан салаватларыгъыз магъар етишдире яда гёрсете магъар деген. Дагъы да айтгъан: сиз кёп салават салыгъыз жума гече, жума гюн, гертиден де сиз салгъан салаватланы магъар гёрсете деген. Къызгъанчдыр ол адам, оьзюню янында мени атым эсгерилмегенде, магъа салават салмагъан, деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ол адам яшавну тюгюл буса да къызгъанчы, ол оьзюндюдюр къызгъанчы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьажатлы тюгюлдюр биз салагъан салаватлагъа. Аллагьдыр ону салават салгъан. Тек ол адам оьзюндедир къызгъанчы. Неге тюгюл де шунчакъ яхшылыкъны къыркъа оьзюнден. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: тёбендир олай гиши мени атым эсгергенде магъа салават салмагъан. Дагъы да гелген: дуасы адамны илинип турадыр дей, оьрге гётерилмей, еринде, кёкню арасында салават салгъанчагъа. Эгер де сен гьажатынгны тилеме сюе бусанг, башла салават салып ва битдир салават салып. Шолайлыкъ булан сен токъташ, герти эт, дуаны Аллагь къабул этер деп. Пайхаммардан да, асгьабалардан да кёп айтгъан сёзлеге гёре. Эгер де сен билдинг буса, сени Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа байлав этмени ачгъан ачгъычы салават салмакълыгъынг болгъан сонг, биз билдик, гертиден де лап да уллу ачгъыч, хазна ачдырма болдургъан шу Аллагь сёзюдюр. Айт, гьей Мугьаммад, адамлагъа: эгер де сиз Аллагь сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз, шол заманда Аллагь сюер сизин. Бу сёзю де, гертиден де Аллагь да, ону малайиклери де Пайхаммаргъа салават сала. Гьей инанагъанлар, сиз де салават салыгъыз ва салам берип саламлагъыз.